Na thugenna kum 20 cin pawi vai thugenna i neihpih dingin Pa Sanggam Hang Mun hi ding a, a ban le Sanggam Hang Mun hatnan khutbetna tawh dawn ziahziah vai e le. I cim ta vuai. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello. I cim ta vuai ma. A hoi teng kipan, a hoi teng ngom lai ding hi. Dacia lam khangnote i lasahna, khangnote i lamna. Et nuam hoi teng a cial lai hi aw, a cial lai hi nin. Kei in gen ding pen Malaysia Phaitu tate i tun kum le tuni ciangtan i khuasat dan le Malaysia Phaitu kipawlna i hausa makai teng i sep kum teng pen tomkim kicingin kong gen ding hi. Ng sawt khol lo ding hi. Kei zong a malang theithei a kikang pen kong gen ding hi. A masa in tamci banga Malaysia khuapi sunga Phaitu kum 20 cin, Phaitu kipawlna kum 20 cin pawipi i bawl theih nadinga ei na makai pe, ei na makai masa le Phaitu tate Malaysia ah a na tung masa pen Pu Tha tawh tanang suahsa vul len, Pu Kam Cin Pau, Pu Kam Cin Pau, Pu Kam Cin Pau pen AD 1990 kumin Malaysia ah na tung hi. AD 1990 kumin Malaysia na tung a, ama pen Phaitu beh tham thada in i Zo tate lai le i Kawlgam level a Malaysia a tung masa pawl hi a, ama i na tunin pen i Zote sungah ama le Sel kici khuadaite amau ni a na masa pen hi a, amau ni, amau i na tun kumin Malaysia ah i Zote gen thamthara i Kawlgam mi kici limlim pen kisim thei hi. Amau kumin, amau hun lai-in i Kawlgam mi kici limlim pen kisim thei lai hi ci hi. Tua ciangin ama pen tuni le AD 1990 kuma Malaysia a tun zawh ciangin puaisa a tuamtuam na na semin tua mi tawh i mi i sa i khua i tui tampi tak na na hanin, amau i mi i sa tampi tak a hat zawh ciangin amah Pasian in thupha pia-in a sawt loin 2000 le ci hun pawlin amah USA leitangah leng hi. Tul le a banah tua ciangin amah i zawh a kipanin i khua i tui pen hoihtak in amah in a makai zawh ciangin amau i a kithuahpih, tua hun lai-in amau i na kithuahpih teng Zangkongah a tung zo Pu Me Paute pawl mah zong amau i len zawh ciangah i khua in a makai kia, a na tung kia Pu Me Paute pawl le a min bel genna tabah i a min teng pen gen zo nawn siwa in a min teng pen i khua Global Phaitu Tongsan Group sungah pen a min teng pen kihah ding uh hi. Tua ciangin tu le tua mi zawh ciangin amah in a len zawh ciangin America ah zong kum tampi a na op zawh ciangin American Denver State ah na tung a, tua Denver ah zong i mi i sa mah na na kaikhawmin a min mahmah zong, a Facebook min mahmah zong Kam Cin Pau pan Denver Paupi cin lai ngeh da, Denver, American Denver State ah Myanmar Kawlgam mi lah a tung masa pen pa ahi hi. Tua mi zong ci vai len, tua ciangin tua teng ci vai amah thu hi aw, amah thu hi nin. Tua ciangin, tua ciangin i hunte na na pei toto a, na na pei toto a, 2005 kum ciangin, 2005 kum ciangin MZO zong na na kiphuan a, MZO ah zong Phaitute mah Pa Pau Suan Lian Suanpite pawl mah na na makai in, tua laitakin ei Phaitu kipawlna in zong bangbang hileh Phaitu tate in zong Phaitu kipawlna nei ding i ci ciangin 2005 kumin Pa Cin Lam Mung in hausa na na sem a, tua ciangin 2005 pan 2007 dong pen Pa Pa Cin Lam Mung in ei na makai hi. Tua hun laitan amau zawh ciangin 2007 pan 2008 ciang pen Pa Hang Kap Thang in Malaysia Phaitu ei na makai, Pa Cin Kap Thang in, 2007 pan 2008 ciang pen Pa Cin Kap Thang in Malaysia Phaitu ei na makai a, ama zong tu le inn langah om ta hi. Tua ciangin 2008 pan 2009 pen Pa Mang Go Lian, tu laitak letshih i hausapa un, aman zong kum khat kim ma ei na makai to hi. Ama zong Kawlgam mah pei kia ta hi. Dak ciah sawt lo tung kia ding hi. Tua ciangin 2009 pan 2014 ciang pen Pa Hang Kap Thang in ei na makai a, amau zong tua laitak in a kithuahpih teng zong a tuamtuam teng mah ci mah, a tuamtuam i khua i tui a kithuahpih teng pen a min lo man lo ding, i hun pen hawmthawh hi hi a, tua mi teng a hausa teng bek ong gen in ci a, tana committee makaite ei genna tungtawn pana hausa teng bek ong kigen hi bo hi. Tu le a banah 2014 pan 2017 Pa Mang Lam Pau. Pa Mang Lam Pau, Pa Mang Lam Pau in 2014 panin zong a kum tampi sung mah amau i dam lo pipi man i khua i tui itna veina mah tawh ei na makai to a, amau hun sungah zong sepna bawlna i khua i tui in gualzawhna tampi tak kingah to hi. A banah Pu Hau Lam Thang, Pu Hau Lam Thang pen 2007 pan 2008 ciang amau zong i khua i tui ei na makai hi. Tua ciangin tami thei ei. Ok. Tami in zong, tampa in zong ci vai ei. Tami Pa Hang Muan in zong 2018 panin tukum 2025 Sen kum tha ciang, tukum Sen 2025 ciang pen kum sagih sung bilbel kei zong thagui thatang it loin i khua i tui ka na makai a, tua sungah zong bang he kicillana zong tampi tak om a, i sep i bawl kha zong a hoih zong tampi tak om hi. Tua mi teng ci, tua ciangin a banah khat om lai ding. Aw, kang hah pawla pah ta lo ma. Ok. A banah, a banah pen 2025 kipanin tu letshih, ka thah pa ding o, ding o. Ding o, mipin kuna i hana pah ta lo cia a. 2025 kipanin tana Pu Mang Go Lian in Phaitu, Malaysia Phaitu kipawlna ei makai to pe kia ding a, ama pe a hun kigen thei lo. Kum 10 ei makai thei, kum 5 ei makai thei, kum 2 kum 3 ei makai thei, a ci ni ah ngi to ding hi. Tua ciangin Malaysia Phaitu tate i kipawl a kipanin Malaysia pe a 2001 kumin Sialsi tawh zong, Sialsi phongda zong ei Phaitute a pai hi hi. Sialsi phongda zong na kipa a, tua ciangin 2005 kum ciangin Sialsi tawh tayavuan hoihta sep ding om le sem ton ding, neh ding om le ne ton ding ci-in laibawl ngiah dingin Sialsi tawh 2005 kipanin mapanna na kinei to hi. Tua ciangin ci pei toto, ci pei toto in 2009 ciangin, kum 2009 ciangin na thawngku ciangin Malaysia CRC te i theihpihna le Malaysia UNHCR i timat piuna theihpihna Phaitu khua in tua MZC, tua MZC i nei dan mah le ZAM, ZRC, CRC i nei dan mah in potential le tha zum hon theihna tayavuan ta in zuan zum pan kinga ngiat hi. Tua pen tuni ciang pen a banban ah pei to hi hi. Tua mi a pana kikem toto, kikem toto a, i khua in zong pen hoihta a mi banga a kihisa nuam a, mi banga a han, a na khat nuam a, sumsui nuam a, min nga nuam hin lelei. I Phaitu kipawlna tawh zong zumpi kihong thei a, sang kihong thei a, na sia na phan na tampi pen a kisem thei hi hi ci-in zong Khuapi tuipi in a theisa hi nan lei a tha a kitheisa phapha suah kia bai. Tua ciangin Malaysia Phaitu kipawlna in, a kipawlna i uap a panin gualzawhna tampi tak kinga a, MZC Cup behbeh sagih bei champion kinga hi. MZO Cup behbeh sagih bei champion kinga hi. Phulsel Cup a kipan, Kuanpi a kipan. Sagih bei bang. Sagih bei kinga, giat bei la, tukum, nausong, tukum, 2025 a pen tawh giat bei hi lai ei. Khut beng vai ei, uai. Khut beng vai ei. Ok. Koima champion giat bei nga om lo ni ei. Malaysia a i khua Phaitu kipawlna panin, i khua i tui pumkhat a i luantonna hangin, MZC, MZO Cup sungah, giat bei tak champion, silpi kinga hi. Tua mi sungah, tua ciangin, ZM Cup a zong, ZM Cup a zong, khat bei, Phulsel Cup a champion kinga ngai hi. Tu le tana, tam pen, MZO, tua ciangin, ne, a ca pen, a beisa unin, a beisa un tana, mah mi la sia. I tong yau no. A hong di bo no. A hong di. Lu hong di. Amau i tamteng te amau i kama sanga, a na semsem te ayo ni danga. Ahi hang Sia Ceu Mi, Sia Ceu Mi bel om lai, Sia Ceu Mi zong lu hong veve. Sia Ceu Mi zong ama zong kum 10 le kum 5 bang kha zo. Sial sia sep zo. Hinin, tua teng nidang, tua danin Sialsi tawh zong, a beisa unin Sialsi te zong, tua a zum pen vua a kituan dingin 2021 in, amau zong sum a zan pong ngoi tawp ta. Sum nei nawn lo hi cianga ei khua kipawlna, bang he, hu na ngen ang pei in tua mi, hu na ngen ang pei ni vua ka topina, ka khawlpina uh hin. Tua mi nia zong i khua kipawlna pana, a hi thei za a, 1000 tawh i hu pen, amau zong tu dong ciang mah a sahsaw a lungdam in ei zong, amau zong, ei lang pan huhna ngen le, amau zong, ei i deih zahzah ei kipia. Hinin Sialsi be, ei a dia a thupi mahmah khat hi in. Tua mi le, tami i piakna tungtawn pana, tua a zum pen kihong to. A kihon zaw tu le i gual, kum 5 zong cing nai lo pen, tun i gual in, zan pong ngoi teng sawm, mali sum teng 20 bang ei zo. Kum 5 sungah. He, a teng 20 bang a sim i guan zan pong ngoi nei zo. A hun lai a zum hon na ding om lo a i khua kua zong. Bang a huhna nget uh. Tu le i gual in mali sum teng 20 a sim nei zo. Ahi ciangin i gual kipuan te zong i Phaitu hi in a koima po, minam makai a koima po in ette ta a dei ta ma tua pana ma i pan ciat ding tua teng ci vai len. Tuni, Phaitu kipawlna tami pen, 2025 a tam pen a hawng. Tam pen lai a, a duan zim uh, Pa Mang Sen, tam keima ka hi a, tami pen, Okatha, tua Okatha Thapa le Okatha, Hupa, tagel in panmun, tukum Sen Kum Tha panmun kiluaina i, Okatha, a lui le a tha panmun kiluaina, laibu sa zuat sa tan, tayawon ta a, lungkim ta a, lungdam ta a, kipah ta a, panmun kiluaina, ahi hi ci tua mi teng, hi banin, hun om lai hi ciangin i khuatang thu pen tua teng bek kang gen ding a, a dang gen kha lo om a hi zong, mipite in a telsiam ta un ci tua mi teng hi, tua mi teng hi bai lungdam e le tu le hunte chairman te tua ap kia bai le.